nrad lawm ces yos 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 tsheej li tsis tau ces muab txiav kev, peb thiaj tau los mus txiav tus laj kab kev. Ces ua thaum kawg ces kuv cov twm ho tu noob tas lauj, poob qhov teb los poob ho nws Suav Yaj los muab nyiag muag ua lwj ua liam lauj. Ces Suav Yaj cov los yeej nyob hauv thiab ces Suav Yaj tuaj nyiag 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 peb cov twm tas. Thaum ntawd kuv thiaj li tu noob ces tshuav kuv cov me nyuam cov thiab, Vim thiab Meej thiab Tswb lawv cov tseem nyob, lawv txawm muab lawv cov coj muag tas thiab lauj. Ces kuv cov los tu noob, kuv muab faib tas rau lawv ces kuv tshuav ob tug tus maum xwb ces ua tuag tas xwb ces kuv txawm txum ces kuv thiaj hais tias, Yog li kuv cov twm tas ces kuv yuav tsis tuaj lauj, kuv yuav lauj kuv cov xov pom. Peb cov xov pom thaum peb mus xov no mas yawg Txhiaj Foom yeej xaav hais tias ob tug twm ib pob, ob tug twm ib pob no ces kuv cov yog cov coob ces kuv raug li uas 10 pob. Ho thaum peb ua ntej ntawd, peb ua ntej lawv tuaj ces kuv xov ob pob lawm thiab ces 12 pob. Kuv hais tias, Yog koj ho pom zoo li ntawd no ces ntxiv kuv cov xov pom rau kuv, kuv cov xov pom peb cov xov pom tshiab tshiab dawb paug peb nyuam qhuav xov tsis ntev no ces tseem tsis tau xeb os, ces kuv lauj kuv cov xov pom rov qab, yog tsis kam cia, yog mam li ntxiv xov pom kuv no ces yog txawm tsis ntxiv. Ces txawm hu rau Liag no, ces hu rau Liag ces Liag txawm ho hais tias kom yawg txhob ntxiv, Liag mam nrog kuv tham. Ces Liag mam hu los rau kuv, ces kuv tias, Kuv cov twm tu noob ces kuv lauj xov pom rov qab. Liag tias, Yog raug qhov ntau mas yog txij li uas ib yam no ib nyuag lab rau ob nyuag lab no ces koj yuav nyiaj los kuv mam xa rau koj, tsis pub koj rho. Yog koj rho xov pom lawm ces muaj lub xov ntawd rau lwm hnub cov me tub me nyuam ho yuav xav rov qab mus tso los nyuaj. Ces lawv ho xov rau lawm ces nyuaj ces koj yuav nyiaj ces kuv mam ntxiv los rau koj xwb, cov me nyuam thiaj tau ua, tsis paub tias hnub qab nram ncig ces yuav ua li cas na. Ces kuv tsis pom zoo rho, kuv tsis pom zoo lawv them xov pom rau koj. Koj yuav nyiaj kuv mam ntxiv los kuv mam muab los rau koj xwb. Hais no ces kuv tso tseg. Tso tseg ces kuv thaum uas yog tsis tau hu los ntawd tsis tau tham ntawd mas nyab Kab Yeeb los yeej tham me ntsis hais tias yuav tsis ntxiv, yog yuav kom ntxiv xov pom los mus hais kom Liag ntxiv los, Liag tsis pub ntxiv no los. Liag thiaj hu los ces thiaj tau loo li ntawd. Ces kuv xav hais tias thaum ntawd ces kuv tuaj tham tom no ces kwv mam wb ob leeg thiab kwv mam wb yeej sib npau taws, twb hais tias yuav ib ce twb hais tias kom kuv txhob rho rau yuav ntxiv no, ua cas thaum kawg ho tsis ntxiv no ces Liag hu. Yog ua li no lawm mas Vam Xyooj, koj los tau, koj tau thiab kuv tau, tiam sis lwm tus ntshe yuav ua li qhov qub pem lawm. Muab tham ces tsis tham ntau, tam sim no peb yuav rho rab npau npas thwv li txiv Npawg Xyooj neb ob tug laus lawm, neb tham tau yog li ko lawm. Neb laus neb mus tsis txog lub tshav twm lawm, yeej hais ncaj, neb tsis paub lawm, laus lawm. Tam sim no ces tham meej meej kiag tias peb nthuav rab npau npas thwv, kuv los teb kiag ntxawg nqe lus hais tias tsis tau sau rab npau npas thwv hais tias kom mus lub qaum tshav uas peb ua lub tshav twm ntawd pem, tsis tau tias kom ua pas koj xov qhov no ti nkaus puag pem, qhov no ti nkaus qhov puag pem, tsis muaj li no na. Tsuas muaj sau hais tias yog koj yuav ua ces xov Vaj Kheej. Ho qhov ob tuaj mus, nej yog yuav cas no ces ua kiag kom pem no xwb, qab laj kab no ces nej txhob cev tes. Yeej hais meej meej tsis ntseeg thov ua cov ntawv no los saib na. Mas kuv hais meej meej kuv yeej tsis dag nej. Ua dab tsi ua ntaub muaj ntaub muaj ntawv, cov niam cov txiv no yeej tuav rawv cov ntawv no, mas kuv tsis yog lam tau lam tham dag, tham tiag tiag ces nej xyuas qhov no xwb, nej luj tau cov lus no xwb, kuv teb cov lus no, ho yuav kom tias tso cov twm mus tso pem yuav kom los puag nram qab no ua leej twg mus ua tau las? Koj twb tsis tau nrog kuv xov na, koj khiav koj los puag thaum 2012 los na. Lub tshav twm nej hais npaum li no, yog kuv tsis nyob nres pem lawv txeeb tag, peb tuav tsis tau. Hais meej meej li no xwb, peb tham cov lus zoo zoo hais tias tam sim no nej yuav yuav tag nrho ces mau kiag nej xwb, sib ntxiv ua nqe los xwb, cov tsum nej ua txij li pem ho nram no kav liam. Kuv, nej ho yog nej lub qub no los leej nej ho nram no mas hais ncaj, Yej ces tsis pub twm los ntawm no ces sawv daws yeej ua rau pem ces yeej muab xov tag. Tam sim no kuv tham me me no xwb, tshuav thuav npuab npas nthwv los saib xwb ces raug ho qhov tuaj mus hais tias kuv tau tso xov hais tias lawv muab twm caum tua. Kuv tsis tau hais na, thov kom nej txhob maj maj muab ua cab cov twm xwb los sawv daws yeej xov tau lawm ces tus twg ho hais li cas los sawv daws yeej nkag siab lawm ces tham li no rau cov uas kwv cov tij sawv daws, nej ob tog na ho hais txog hais tias qhov yuav kom muab daim ntawv coj los nthuav rau sawv daws saib no ces kuv hais li no, peb yeej tau kho nej ib qhaab los lawm. Tab sis peb yuav tsis muab coj los nthuav vim qhov peb tsis ua plaub ua ntug, peb yog kwv yog tij peb muab sib kho kom zoo xwb. Kho tag zaum tsis zoo tsis hauv los peb rov kho dua xwb. Yog hais tias kho tag zaum no lwm zaum peb yuav rov qab muab, tsis haum peb rov qab muab cov ntaub ntawv ntawd rov qab coj los saib rov qab los hais dua ces txawm tau hais tias yog zoo li no ces nws yuav tsis tag. Ces yog li no ces tam sim no peb twb paub lawm hais tias yog zoo li cas lawm no ces peb muab kho rau kom tag xwb. Hais txog li uas ntawm cov qub lus zaum peb kho mas ua li kuv tham na, qhov peb los muab nyem kiag cia ces txawm tau hais tias muab sib tham los haum, vim qhov haum yog zoo li cas thaum Thaub Txhiaj Foom yog tus uas ua ntej, ho Npua Xyooj yog tus lawv qab, ces tom qab ntawd Npua Xyooj yog tus rub koj txiv dhau qhov ntawd los, ces Thaub Txhiaj Foom ho tawm, ces Npua Xyooj tseem nyob. Thaub Txhiaj Foom ho tawm ces Npua Xyooj tseem nyob. Ces Thaub Txhiaj Foom tsiaj tua roob tag ces Thaub Txhiaj Foom hais tias yog li ntawd ces kom nej ntxiv uas nqi xov pom rau Thaub Txhiaj Foom tso, Thaub Txhiaj Foom yawg tsis tso lawm no ces koj txiv nej thiaj li los mus ntxiv cov xov pom rau Thaub Txhiaj Foom lawm. Ces yog li ntawd ces chim no cov hluas lawv ho loj tuaj lawv ho xav tso. Ces yog li no ces yog kwv yog tij tsis lawm leej twg ces kom cov hluas cia li los ntxiv cov xov pom thaum Thaub Txhiaj Foom kom nej ntxiv rov qab rau kom tsis tau hais tias cov xov pom thaum nej ntxiv rau Thaub Txhiaj Foom ces kom yog no kom cov tub rov qab los ntxiv rau neb tso, cov tub rov qab mus tso. Ces twm tau hais tias peb muab tham los mus xaus ntsia li no na. Ces twm tau hais tias muab tham li no ces cov xov pom ces tso rau uas Ntxawg thiab Pob Tsuas nkawd ua tus ntxiv. Ces muab hais los ces twm tau tias cov xov pom ces nkawd ntxiv tag lawm ces yog no ces nkawd thiaj rov qab muab cai mus tso lawm. Ntxiv tsis tau tas. Ces yog yuav muab hais li raws li keeb kwm los mus no ces thaum mas tso, tab sis mas tom qab no yog xab lab xiv tawm kom nej ntxiv xov pom rau ces twm tau hais tias dhau qhov ntawd mas yog xam tias Thaub Txhiaj Foom xwb no xav yog kwv yog tij yog txiv yog tub ces ua li no. Tam sim no cov tub ho loj tuaj cov tub xav tso los kom neb pub thiab tso kom nkawd ho rov qab them cov nqi xov pom rov qab rau neb xwb tso, nkawd rov qab mus tso no ces thiaj li hais tias yog li ntawd ces tsis muaj zaub lawm ces yuav mus luaj no ces peb thiaj hais tias yog li ntawd ces sawv daws mus luaj tab sis mas nyias xov txij nyias ntu teb na, qhov hais tias cov tsiaj yeej nyob hauv lawm ces li cas los yeej yuav noj ces yog nej tsis xov ces yeej yuav noj ces yuav rov qab muaj lus ces nyias xov nyias, tus twg luaj li cas los tus twg xov rau no ces tham ces tham los mus xaus li no tso tseg li no yog ces nej mus xov, nej mus luaj teb ces nej yeej xov kawg xov li hais, tab sis mas nej ho tsis xov hauv daim teb no nej mus xov li ntawd no ces tam sim no ces thiaj li sawv cov niag teeb meem zoo li no rov qab los txog rau peb cov kwv ua tij tib tuaj nyob hmo no tib tuaj kho nej. Ces hauv paus mas nws zoo li no los mus xaus li no piav li no rau cov niam cov txiv uas cov nyob deb rau tim xoom xab maiv los ib yam nkaus cov nyob no los cov thaum ntawd tuaj los tuaj koom cov ho tsis tuaj los ho tsis tau tuaj. Ces tam sim no ces yog zoo li no lawm ces peb cov niam cov txiv peb yuav tau los muab qhov no xyuas hais tias ua li cas peb kho kom haum, kho kom tau li cov kwv cov tij no ua li thav uas yog tam sim no Nyiaj Lis lub ntsiab lus ces Nyiaj Lis hais tias nyuaj dhau lawm ces Nyiaj Lis tso txij li qhov Nyiaj Lis los tshawv nram no lawm xwb, tso pem ces tso rau lawv tag nrho. Tab sis Nyiaj Lis ho los xab nawm qhov qha hais tias yuav kom ua them Nyiaj Lis 35 kauj xov pos thiab ua nim no lub tsev no ces twm tau tias tso plhuav rau lawv no los peb muab qhov no xyuas tias qhov twg yog siv tau peb tham mus rau qhov ntawd na. Ho yog tias tso rau lawv tham xwb no ces twm tau tias lawv tham kom peb to taub peb tuav tau xwb. Ces thaum lawv tham tas lawm ces peb yuav tau los muab qhov no kho rau na. Tij sawv daws, kuv xav nug ib los no na, phij xej, kuv nug ib los hais tias cov twm no ces mam tau tias ob tug Npuag Xyooj thiab Txhiab Foom nkawd ces twm tag lawm ces 2012 los. Ces tam sim no qhov uas mus luaj qhov no yog luaj yuav tso twm lawm puas yog mus luaj ua noj ua haus yuav ua ham nyiaj tom ntej no na? Xyuas qhov no los xwb cov tod ho tsis hais na. Mas thiaj raug lawm. Xyuas qhov hais tias tam sim no cov twm no lub luaj no yeej yog tshav twm, sawv daws yeej paub tshav twm, tab sis yuav ua ces mus ua qhov ncaj qhov no. Ua qhov no ces yuav qha lub tshav twm no thiab, tshav qhov tag ces muaj lus thiab. Luaj qhov av no, luaj qhov no yog luaj yuav tso twm ntxiv no ces nws hais nws ib yam. Luaj yuav ua noj ua haus ua lwm yam hauj lwm no ces qhov no tsis tau luaj no, tas kuv xav na. Kho qhov no mus thiaj raug no. Twm yav tas tsis hais na, hais qhov mus luaj cov teb thiab cov tsiaj no tseem nyob qhov no xwb no na. Lus mas tham no mas thiaj muaj tsawg tas no. Nej mus lob nej tej hauv paus ne, pab tas twb tas, pab tas twb tso rau tus no ua tus coj lawm ne. Tam sim no ces ib yam li yawg Paj hais, tam sim no ces lawv mus luaj ces lawv yuav mus tso nyuj tso twm, tab sis xov raws li uas npam hais qab teb ntug teb ces nej yuav nyiam ua ntsoog kiag los kuv tsis hais li na. Kuv no kuv yog ib tug neeg kuv tsis kiaj, kuv tsis nyiam leeb, kuv tsis nyiam plaub ntug na, los nyob rooj teb no kuv tsis kheev nrog paub ua plaub na, kuv mas kuv ncaj. Ces nej mas kho rau pom zoo. Kuv muab kham npe li no rau nej, qhov yog kuj yuav tsis yog kuj tsum. Kuv muab kham npe xwb os, ib ntsis seb nej ho muaj dab tsi los sib kho. Kuv xav mas kuv thiaj li lub tshav twm nra tsov caum theem siab ti nkaus puag nim no muab piam sab ub, nom tswv muab theem siab ntawd muab rau kuv tsis pem thaj kam, tso cai kuv tso tsiaj, kuv cov neeg coob li coob, kuv hais tias yuav tseb zaub rau nyuj twm noj ces sawv daws mus xov ib qho, yog sawv daws ntiag tug ces nim no sawv daws tseb. Ho yog nej nyiag mus ua nyiag mas kawg sib ceg xwb xwb lauj. Qhov no yog qhov ib qhov nej cov kwv tij tsis sib haum. Kwv tij na tsis yog ruam ruam na, ntse npaum nej no na. Ua yuav ua dab tsi ua ua tau, xov vaj kheej me. Nyias xov nyias lub vaj, nyias cov zaub ntawd xwb. Nej cia li mus ub no koj los muaj xiv kuv los muaj xiv, a lav tsis yog a npau qhuaj na qhov no. Nej cov tsiaj no xiam kuv tus neeb yaj no mus hais puag roob kub twm. Peb niag Hmoob yaj peb nyiag twm, kuv mus hais mas nyuaj tsis nyuaj, kuv tau hu tau nruaj kuj nram nas phees tuaj yuav muab nws ntes thiaj tas plaub. Nej mus ua dab tsi li no? Nej cov kwv tij no nej tsis yog lawm leej twg na, lub teb chaws ntsia nrov nej na. Tib co hluas hluas tib co ntse ntsuab ntsuav xwb sav. Kuj ua zoo sib tham es ua tso luag li ntawd no los lub tsev ntawd sawv daws tso no los. Qhov kuv hais hnyav na, es ho muab xov lub tsev, ho tsis pub twm los muab ntaus rau sab nraud, twm tuag leej twg them? No lauj, thaum no yog yuav ua plaub ces yuav hais li no lauj. Tus txawj xav ne nej cov me nyuam. Ces kuv hais li no xwb kom sawv daws xav, nej sib kho sib ua loo, ces leej twg ua teb, kab yeeb ua los xij, leej twg ua los xij xov vaj kheej dua li sawv daws tso ua ke no mas plaub tsis sawv. Ho nyias muaj nyias vaj zaub no ces tsis ntev no nej sib tau. Sib tua pem no. Kuv hais li no ntag. Ces kuv teb koj na, tej zaum nej nyob nram no xwb, nej mloog mas yuav zoo ntawd tab sis ua li Npuag Xyooj hais na, peb cov teb peb muaj txog ob peb puas hectare na peb nyuam qhuav xov ib npaug ntawm ob npaug los peb npaug ntawd xwb na. Yog peb xov tag nrho mas thiaj hais li ko, tab sis peb xov ib qho me me pem xwb os, nram no tseem tshuav ntau heev. Yog los mas me tub, koj hais yog los mas cas nej mus muab yawg lub tsev xov es tsis pub yawg cov nyuj los nkag hauv mas. Nej muab lawv tawm no tus tsiaj tuag leej twg them? Qhov no lawm kuv hais, kuv mas na mus qhov no. Kuv mas kuv tsis hais nyuaj na. Los txog hauv xam mej kuv tias mus li no ntag. Hais kav yeej tus txij qab laj kab no no tsis pub peb tso na, tiam sis peb cov twm twb los dhau puag nrad. Lub tsev no yawg ua tus ua nej mus nyob teb chaws nej tsis tuaj. Kuv hais tias txog hauv xam txiav plaub li kuv txiav, kuv hais no ntag. Thaum ub tuaj thov yus tso na, lub txiv no. Kod mais koj mus tim kod mais twg? Tsis tau sim na. Kod mais no tau. Koj ntse tau ces xib foob thiab. Koj ntsej muag koj na. Tshav twm pem koj tawm los tag tso. Koj ntsej muag pem koj. Nej yuav tsum nkag siab, koj ntse npaum cas, koj muaj npaum cas. Nws ntse npub li no muaj dab tsi. Kuv hais rau nej na, tshav tsiaj tuaj txhaum tau tso, muaj xiv. Ua dab tsi los nej yuav tsum ua kom tau kwv tau tij na. Tab sis mas kuv tsis hais nej tsis ua kom tau kwv tau tij no puas yog? Koj tuag kuv tsis ntsia, kuv tuag koj tsis ntsia. Koj yuav tsum siab tiag thiab. Koj yuav tsum mus hais kom npab nws muaj xiv mus hais lawm. Sib foob xwb. Nej tsis tau tso nyuj rau kwv tij li. Tsis tas li ntawd, nej tseem yuav raug txim qee no. Nej cov ntshai tsis muaj nyiaj foob xwb, nej puas txawm Lub tsov los tsov tshaj plaws ces koj tsov kuv ntag tiag txawm. Lub los tsov kuv na, koj tsov kuv tshaj plaws no mas. Tus tsov tshaj plaws ces koj tsov kuv tiag. Koj tsov kuv tshaj plaws ntag los mas lub neej no na cov pem roob pem na. Nej hais mas yog mas, tab sis nej cov me nyuam nej tsum xav tias thaum kuv txiv twb txhom tua na yog, hnub no kuv dag rov qab ua los yog kuv mus ua niam khawb kuv los no kuv tau sib tham na. Tso nom tuaj. Siab tiag tiag mloog, muaj cov niam cov txiv no lawv mam li hais. Koj hais lus hais lus mob tau npaum. Muaj cov niam cov txiv no hais yog twb tsis mloog ces peb pem tsev xwb os. Tsis yog tuaj es yuav tuaj sib foob foob ces hais ncaj tias foob ces Nyob yus tuaj thov los tso yus tsum saib taus tus xub tso ne, hais lus twb saib tsis taus tus xub tso. Faib tas, faib tas. Nej sib cav xwb. Kuv tsum, kuv mas kuv yog cov laus kho saib ua cas. Kuv hais seb kom sawv daws ntsia thiab seb nej ob tog ne, peb kho los seb nej puas yuav no xav. Yog tias tsis yuav ces peb mus tsev ntag. Ces nej pheej sib cav ces peb tsis paub tham thiab ne. Ces peb tsum na. Tsum tsum tsum. Yuav li no lawm xwb. Mloog cov laus tham thiab seb yog sawv daws koob khuab thiab seb yuav mus li cas. Neb tshem tawm, neb txav, ces nej kho rau kuv mas kuv yuav nej kho. Nej kho, nej kho, kuv yuav li nej kho. Yawg Txhiaj Foom txhob yuav kuv nyiaj kuv tsis yuav cov xov pom. Kwv tij, yog zoo li no no ces peb yog kwv tij thiab peb txhob hais tso rog mus rau nyias mus hais nyias, nyias ntse ces mus no xwb na. Seb uas a nu lab thiab kab xib kas mus pem tuaj ces nej mam tham no xwb los mas. Luag cia siab. Lub hauv paus hauv ntsis no. Kuv hu tag kis ces nws kis nws tuaj ntag os. Li cas los li, ib tug ntoo npaum li cas. Nyob hauv no lawm na, tsis yog hais tias yus tseem nyob tim tsoom xab mais hu tsis tau xwb na. Sawv daws mloog na, sawv daws mloog na. Nkawd yog ob tug hais tias rau lub zeb ho peb tas ntawm nkawd, muaj nkawd thiab peb thiaj li thiaj tham lus. Hais muab piv xam li cov hluas no tham siab kub zog lawm. Siab kub zog lawm. Nej muab piv kiag tias cov no tsis tau nyob roob kub twm, kuv txiv nyob roob kub twm, yawg nyob roob kub twm, yawg no tsis tau nyob thiab, kuv mam tau nyob, yawg thiaj mus nyob. Tab sis muab piv kiag li kuv kiag kuv txiv tuav kiag tag nrho tom uas lub dab tsi, lub pob zeb uas muaj nplej tuaj ntawd na, tag nrho Hmoob roob kub twm cov teb nyob hauv ntag. Tsis ua ces kuv txiv mus tag nrho ces yawg no ces los muaj qee lub xis kuv txiv. Kuv tias tsis teb los kuv mus, kuv tias yawg Soob Zeb kuv mus thov luaj ib qho, kuv las kuv tsis kub twm noj noj los kuv tsis kom koj tes. Es kuv ua nplej tas ces koj mus lauj laj kab es twm mus noj twm kom nplej na. Kam na. Tab sis hais li cov hluas hais no mas kuv tsis hais tias kom yuav lawm na. Npuag los yog them kiag nyiaj rau npuag cov qhov pom npuag tas xiv kiag na. Ua li ntawd los mas. Ho pob tsuas nkawd los yog them kiag nyiaj, yog them nyiaj ces yog thiaj foom yog tus tswv tab sis thiaj foom tas xiv kiag. Them tas ne. Them tas lawm ces tas xiv. No xwb rov qab mus thov luag, kuv yog tus tswv tab sis kuv rov qab them kuv tas, kuv rov qab mus thov luag tias koj puas kam kuv tso thiab puas kam kuv luaj. Ua li lub pem roob uas yog no kuv txiv tuag ces nej hnub tswj yus laj kab lawv teb thiab lawv mas tsov nyob puag thaum uas Vaj Pov ua khaib nyob luag yeej teb twj teb laus tab sis luag ho tsis los tu ces yus mus la laj kab ces tias tom Soob Zeb tshav twm no ces yus txiv los tom qab yus txiv cov muaj lub niag npe tshav twm twg twg tuaj mus luaj teb tuaj mus thov yus txiv yus mam ua. Mas nej cov no mas nej muab ua huam hab tias yog muaj kaum ntawm xyoo los yog muaj pes tsawg xyoo nej tseem tias yus yog pes cob lauj cob kaus no mas coj kev coj tham thiab no mas yus tsis yog tswv los. Tswv mas li ua cas yog lov paj hais lov tab mas yog tswv. Mas peb yog kwv yog tij, koj tuag kuv khuv xim, kuv tuag koj khuv xim. Peb txhob muab ntaus nrov xav ntaus nrov koj xav mus hab. Tsis yog hab peb cov kwv tij no poob xwb na, kwv tej neej tsa tej liaj tej teb tej tshav neej tshav twm poob tag nrho. Rau qhov tias luag mus sib txeeb lawm ces luag yuav tsum muab li no ib tug taum dhau ib tug tias yog tso rau kab yeeb nyob ces teb chaws tso coj mus li xws li no ces kab yeeb khaws los kab yeeb tias tso lwm tus thiab ces peb yuav cab tso hab npua mus no ces thuam thiab ces nyuaj. Ces seb yuav xav li cas, tus twg los yeej yog tswv na, yog nom thiab yog tswv, tab sis mas yog tub mus pib xwb. Qhov teb pem kuv yeej paub kawg, kuv yeej nyob, thaum cov no cov niag pov uas Nuj Nplhaib los nyob kuv paub kawg. Tab sis tsis khuam sib txeeb cov kwv tij, yawg no mas ua li puas tas yawg nws hais na, kwv tij mas nej ntub los ntub kuv, kuv nyob puag tim Xoom Ntxoov Maim tab sis kuv tsis paub nej ntub kuv. Nej mus huam hab zoo tam ntawd cas tsis mus tam zeb tam tsua nej poob tus cub xwb. Tsis tsim nyog kiag. Ua yus cov kwv tij txiv tub tawg tas tsis zoo, koj muaj noj kuv tsis tuaj, kuv muaj noj koj tsis tuaj. Peb mus tso kom koj xav mus ne yog no na, thov mus sib txeeb qhov ntawm qeb nkawd ua ntawd peb mus pov kiag lwm lub loog seb. Ces yog tias nom tsis hais peb ces peb ua peb, yog nom hais ces peb tso tes plau li uas lawv ua ua pem tej xwb. Mas kuv xav tias tab sib cav, nej cav tas los tag kis sawv daws tuaj yuav khoom ntxim tab laj ntxim yam qab nyob thiab. Ua yog kab yeeb tawm no ces cov hluas txawm yuav nkaum, tau kab yeeb mus tsev ces cov hluas mam tuaj yuav khoom, ho yog cov hluas yuav khoom kab yeeb txawm tsis kam tawm tuaj yuav khoom ne, nej ua cas sib lug tau hnub twg. Tsis txhob ua li ntawd. Sawv daws sib hwj sib hwj nyob, peb lam hwj nyob xwb. Peb tsis paub tias cov hnub twg peb sib cog, peb lam sib txeeb av npaum no lawv twb muag tas os, peb tsis paub cov hluas. Nom nplog muab muag rau Suav tag, peb tsis paub peb cav qhua yog kuv av koj av mas yog kuv li no npaum no ces xam noj xam nais luag noj tas, yus Suav niag tav qhuav twb los cov qhua qhua yog yus li. No mas nej mloog tias yog laus coj ntawd txawm phem los yog nkawd yog lub zeb ho na, ces nkawd yog ib txwm coj lawm, mas tsis xav pub nej sib ceg. Thaaj tias koj pab kuv pab na, thaum tuag ib tug tuag tsuj no lawm, kuv tuag ib av xaiv neb tuaj na, mas txhob ua li ntawd. Kuv xav tias yog tus qhua los yog tias yog tus qhua ces tiv ces neeg xav, ces cov hluas los kuv ntsia yog nej sib ncauj quav ncauj ces lub siab nqig lawm, ces ho kom lawv cov kev txij kev laus no kho rau xav kho rau yuav. Ho li yog kab yeeb tub kab yeeb hais yog nws tsis kam yuav pem los no los nws hais nws lo lus ces cov no yeej meem tau los them nws nqi xov pos thiab them nws lub nqi tsev. ntawd, tab sis yog muab rhuav mus ne puas yuav ua tau ib lub nrad? Yog tias yog tsis kam ua pem lawm, kuv mas kuv yeej hais ncaj thiab, nej tsis sib haum siab ces nej mus ua teb zov tus nyuj ua ke los yeej tsis haum siab. Nyuj twm nws yuav tuag nws, nws mob nws los tias koj lom lawm kuv ua no lawm no xwb ces pem xwb. Nyuj to nyuj los tias yawg nkauj tiam yawg nkauj hmuv no ces nyuj twm thiaj tau qhov thab no no mas nej los no mas peb tsev neeg Hmoob Yaj no mas yeej tsis plam hlo li ces yog tias nej kam yog rhuav tau yooj yim ces mus pab yawg rhuav, mus tho nram yawg qhov cov nyias ua nyias xwb los ua li cas no xwb las cov hluas. Yuav kom tias nplua tau ib pob tsis laib li na, ntshe kawg nom tuaj nplua peb, peb tso tes plaub xwb na. Ho peb nplua peb no tsis noj li cov hluas. Ces kuv ces tham peb los no, koj yog tus ua yam no nom nyiam yog lawv hnav vib lab xus no muab dab tsi tawm txhob tawm hais tias qhov lawv tham lawv ua luaj li puas tas koj nug ib nqe na, yuav ua noj los yog yuav ua yug nyuj na. Yog cov hluas thiab cov hluas zam yog kuv kiag ces kuv tias ua tau muag rau Suav xwb na, Suav tuaj yuav ces kuv tias kuv loo thwm npaum no ces them kuv li hav nas ces tas lawm no ces kuv laib qhov nyuag ntawd xwb na paj. Kuv ua muag rau Suav ntag, no ib yam li lawv cov Hmoob pem roob kub twm lawv mus haus cog yas puag tom tej phis pha